Exultet iam angelica turba caelorum, exultent divina mysteria, et pro tanti regis victoria tua insonet salutaris. Gaudeat et tellus tantis irradiata fulgoribus, et aeternis regis splendore illustrata, totius orbis sentient amisisse caligine. Laetetur et mater Ecclesia, tanti luminis adornata fulgoribus, et magnis populorum vocibus haec aula resultet. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Oremus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro, dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, invisibilem Deum Patrem omnipotentem, Filiumque eius unigenitum Dominum nostrum Iesum Christum, toto cordis ac mentis affectu, et vocis ministerio personare, qui pro nobis aeterno Patri ad debitum solvit, et veteris piaculi cautionem pio cruore detersit. Ex hunc enim in festa Paschalia, in quibus verus ille Agnus occiditur, cuius sanguine postes fidelium consecrantur, haec nox est, in qua primum patres nostros filios Israel eductos de Aegypto mare rubrum sic ob vestigio transire fecisti. Haec igitur nox est, quae peccatorum tenebras columnae illuminatione purgavit. Haec nox est, quae hodie per universum mundum in Christo credentes ab vicis saeculi et caligine peccatorum segregatos reddit gratiae socia et sanctitati. Haec nox est, in qua destructis vinculis mortis Christus ab inferis victor ascendit. O mira circa nos, tuae pietatis dignatio. O inestimabilis dilectio caritatis, ut servum redimeres filium tradidisti. O certe necessarium adde peccatum, quod Christi morte deletum est. O felix culpa, quae talem ac tantum meruit avere Redemptorem. Huius igitur sanctificatio noctis fugat scelera, culpas lavat, et redit innocentiam lapsis et mestis laetitia. O vere beata nos, in qua terrenis caelestia humanis divina adjunguntur.